Lau susuga le taitai o le sauniga, ua logo i tino matagi lelei i lau tatalo ma lau timai. Ia, faapea foi ona faatalofa atu ma le agaga faaaloalo ia outou o lo o taiulu i faasalalauga, leitio, TV, newspaper, ia e maualuga lava ia le se lagona i lenei taimi ona ua outou talia ia le valaau i outou afifio mai, ia e tauave foi lau pitolaau, tauave la tou pitolaau ina faapea ona fesoasoani i le sailiga tofa ma le faautaga i lo tatou atunuu i le mataupu lea o lo o faapena ona faapena ona maualuga ma faamuamua i le mafaufau o i tatou nei ma mea o lo o tatou faafeagai. Ia, o lau upu atu lea i le malu afaga potopoto e le gata i ia te outou le aufai faasalalauga, ia ae faapea foi i mamalu o le atunuu, ia ma lo matou aiga o lo o ua faapena ona faatalalo mai e tapuaia ia le tatou aso. Ia, o le a alo loa ina faaauau ia le tatou faamoemoe. O le auga o le o lau tautalaga, fea le alofa? Fea le alofa? I le aso Lua aso 10 Aperila 2018, na faasalalauina ai le newspaper o le Observer se tusi mo au mai le susuga Faapale Taumua. O se tusi faamomoiloto ma o lau tali atu lenei. Ina ua ou foi mai i Samoa mai se fonotaga na faia i le Iunivesite i Aukilani i le mataupu o le Tulafono o le Pasefika, Tu ma Aganuu ma Tulafono Faavae, na faia i le aso 12 Fepuari seia oo i le aso 14, 2018, sa ou faitau ma le totoa i faaaliga, faaaliga a taofi e faasino i eleele tau le aganuu faapea ai ma Tulafono e faasino i eleele. E sao faapale o Samoa ua, ua i luga nei o le gaga. E le gata pe faapefea ona puipui malu ia eleele tau le aganuu, mai le faatau motu atu i tagata po o kamupani mai fafo, ae pe faapefea ona malupuipuia i tatou mai ia i tatou. O le a ou faalauaitele le mataupu lea mulimuli ane. Tau ina ou faapea atu, o le faafitauli aupito tuga lea ua feagai nei ma i tatou, talu ona toe faafoi mai lo tatou Malo Tutoatasi. Talu nei ona tatou maua le Malo Tutoatasi e foliga mai ua tatou faatalale i le tatou tu ma le aga. Pei ua faitau tatou taitai, afai e maua le Malo Tutoatasi, e le toe mafai ona faoa. Ae o le mou ma le faatuatuanai a tatou mau tuufaasolo ma le tatou tu ma le aga, o se mea e ono tupu i se ala e taua a le upu o se tai sua malie i le vaitau o le tatou nofoaiga. Ua manino mai mo i tatou o taitai po o faauluuluga o aiga po o le Malo e ao ona o tatou saili se fofo o le toatuga e mafua ona o le numi po o le laufetoa'i o mau i totonu o le mataupu 102 o le Tulafono Faavae o le Malo o Samoa. E ao ona tatou ioe pe a fuafua i le molimau manino ma le malamalama o le numi lea ua i ai nei ua faaaogaina e nisi e solo i ai le agaga ma le aano o le mataupu 102 o le Tulafono Faavae. O lona uiga ina ia puipui eleele tau le aganuu mai le faataumotu atu i tagata mai fafo. O le aso o lau talosaga ona o le atunuu ma le Malo o Samoa e faavae i lona faasinomaga ma lona tofi, ma o nei mea e fofoa mai le afuafu o eleele tau le aganuu. E ao ia i tatou ona tatou tutū faatasi e faafoe ma fofo le numi lea ua tulai mai i le teuteuga o le vaega lea o le Tulafono Faavae. O le tatou aiatatau lea o i tatou o suli o le eleele tau le aganuu i Samoa, pe alaala i Samoa pe leai. O le gagana o le faatomuaga o le Tulafono Faavae o lo o talanoa mai i le alofa. E amata mea le Tulafono Faavae i le faalagi mai o le Atua e faavavau Lona alofa. I le faatomuaga o le Tulafono Faavae o lo o faamatala mai ia le mafuaaga e ao ai ona tatou taofiofi ma mau i le tofi e faasino faapitoa i o tatou tagata. Fai mai le Tulafono Faavae, o Samoa o le atunuu e faavae i le Atua. O se atunuu e aoao ai le pule toatasi a le Atua i mea uma. Ma o se atunuu e tausi ma puipui e ona tagata i lana tu ma lana aganuu ma lona tofi paia tuufaasolo e faasoa atu i lea tupulaga ma lea tupulaga seia oo i le faavavau. Fai mai le tu ma le aga a Samoa, o i tatou nei o le fanua ma le eleele. O le fanua ma le eleele, o i tatou foi lea. E faamaonia lea i le tanu o le pute o le pepe pei ona saunoa le tama faaleagaga, ma le fanua o le tinā i le eleele po o le fanua. E leai se faasinomaga e aunoa ma le fanua po o le eleele. E leai foi se uiga o se matai pe afai e le faasino i se eleele. I lo tatou tu ma le aganuu, e leai se faasinomaga pe a leai se eleele. O le autū o lau lauga, o fea le alofa? O lona uiga, fea sona tino, a o le a sona uiga, afai ua leai se tino po ua le iloa? O le fesili a Professor Tony Angelo na faia i le fono lea e taua i luga i le Iunivesite o Aokelani, o fea le alofa? Sosoo ai ma le talie ma le gugulu o tagata. Mo au, o le fesili e loloto ma anoa. Sa ou fesili i se tasi tagata pe mafua i se a le fesili, ae pe mafua i se a le talie. Ae fai mai ona o le gagana o le alofa, e le o se vaega lea o le gagana o le Tulafono. Paga lea e faapea foi le Tulafono e aafia ai le tu ma le aganuu. Ua le i ai pe ofi i totonu o Tulafono nei ia le sao o le agaga ma le mau autu o le alofa. E mafua ona faatu le fesili fea le alofa ona o le gagana ma le agaga o le tatou Tulafono ua i ai nei, ua taitai ese tatou mai le faavae ma le autu o le tu ma le aganuu a Samoa o lo o fai mai o le alofa e afuamea. Ma o le mea lea ua i ai nei, ua o tatou taumafai e toe aoao ma toe faafoi mai le mau faavae ia i le mana ma le amiotonu i a tatou Tulafono. Ma e tatou te faia lea mea, e le ona o se pule, ae ona o le alofa o le tagata Samoa i lona Malo, i lona atunuu, i lona aiga ma le aganuu faa-Samoa. Toe foi le faamatalaga i le numi o le mataupu e 102 o le Tulafono Faavae. O le numi pe faapefea ona soosoo le faaupuga i le vaega autu o le mataupu ma faaupuga e lagolago aemaise ai le fuaiupu lagolago muamua. Se i ou sii mai le mataupu e 102 mai le Tulafono Faavae 2016 mo se faamasinoga. 102, e le faaliliueseina atu eleele tau le aganuu. Faafofoga mai i le upu lea. E le faa, e le faaliliueseina atu eleele tau le aganuu. O le a le tusai ma le Tulafono, po o le le mafai e so o se tagata ona faaliliueseina atu, po o le aveesea mai ia te ia o eleele tau le aganuu, po o se itu e tau atu ai i eleele tau le aganuu, i se auala o le faatau atu, lisi, laisene, mokesi, po o se isi lava faiga. O le a le mafaia lava se eleele tau le aganuu, po o se itu tau i ona i ai, tau i ai, avea i le faamaapeina po o le fai ma mea e totogiina ai ni aitalafu a so o se tagata ina ua maliu, po o le lē mafai ona totogia o aitalafu. Vagana ai ua faapea o se Tulafono a le Palemene e mafai ona faatagaina a le tuuina atu o se lisi po o se laisene o so o se eleele faaleaganuu po o so o se itu e tau atu i ai eleele. E le aveina o so o se eleele faaleaganuu po o le tau i ai lea eleele mo galuega tau le Malo. O le mafuaaga autu o le mataupu e 102, o lo o faamatala manino mai le ulutala o le mataupu, e lē faaliliueseina atu eleele tau le aganuu. Ma o le isi vaega o le mataupu e 102, ua lē manino ona faamatala talu ai le numi o lo o i totonu o le faaupuga. I le gagana a Loutele, o lo o faapea mai le mataupu e 102, e solitulafono le faataumotu atu o eleele tau le aganuu vagana se tulafono ua pasia e le Palemene e faataga ai le lisi po o se laisene o eleele tau le aganuu. Lua, le aveina o eleele tau le aganuu mo galuega faale-Malo. E le afaina le aveina o eleele faaleaganuu mo ni galuega faale-Malo pe afai e faamaonia o ni galuega a le Malo. E mafua ona ou ilitata i le nunu lea ua aliali mai ona o le faitauga o le fuaiupu lagolago o lo o faapea mai, o le Tulafono a le Palemene e avanoa ai ona faataga ona faia se lisi po o se laisene o eleele tau le aganuu po o se isi lava mea o lo o taua ai. I talane o le faaupuga autu o le mataupu e 102, o lo o faapea mai, e lē mafai ona faataumotu atu se eleele tau le aganuu i le faataumotu mokesi po o se isi lava auala. Ma o le fuaiupu lagolago A, e leai se faaupuga o taua ai le mokesi o se lisi. O le toe faauigaina o upu po o se isi lava mea o taua e feteenai ma le uiga manino o upu o le vaega autu o le mataupu o lo o faasa taputapu ai ni mokesi. O le vaega tonu lea o lo o i ai le laufetoai o mau e mafua ai le lumi. O tatou tuaa ma matua na fauina le Tulafono Faavae. Sa o latou faatuatuaola tatou te faia ni faaiuga amiotonu e puipui ai o tatou eleele tau le aganuu. Ni iuga e avanoa ai ona o tatou tulai atu, tulai atu ai faafeagai ma isi malo o le lalolagi ma le faatuatuaga o la e malu lo tatou tulaga tau tupe tusa ai ma mea tatou te moomia faatasi ai ma le faatuatuaga tatou te le i faatau ia lo tatou tofi. O fuaiupu o le LTRA 2008 ua lagalaga ai le talitonuga ma le finauga i le mataupu e 102 tusa ai ma lona agavaa faaletulafono e puipui malu ai eleele tau le aganuu mai le faataumotu atu i fafo. Faapea ai foi ma le molimau a le Malo i le Tulafono Toe Teuteu ACLAB i le 2017, e faasino faapitoa lau faamatalaga i le fuaiupu e 25 o le LT 2008, e molimauina ai le faaaogaina o le Tulafono e faaitiitia ai a tatou aiatatau faasuli, ma le fuaiupu e 112 o le faamalamalamaga o le ACLAB o se molimau i le auala ua faaaogaina ai le numi o le mataupu e 102 e avanoa ai ona sao le Tulafono e faataga le mokesi, mokesiga o eleele faaleaganuu e ui lava o le mokesi e faasino i lisi. O le vaega e faatino faasino faapitoa i le mataupu o lo o talanoaina, o le fuaiupu e 25 LTRA vaega e 4, puipui A, puipui 2, e faasino lea i le mea ua taua o le tusi faamaonia o le sao atoatoa. Faapea le tala, o le tusi faamaonia lenei e faasino i le lesitalaina o eleele e umia saoloto, ese mai le lisi po o le laisene o eleele tau le aganuu. O le faiga mo eleele faaleaganuu, e fai lea le talosaga mo se lisi o eleele faaleaganuu i le ofisa o le MLRE. Afai e talia e le MLRE, ona tusia loa lea o le lisi po o le laisene ma e sainia e le Minisita e fai ma sui mo e ou le laueleele tau le aganuu. O le tala ua ou maua e faapea e le sainia e e ou le eleele le lisi po o le laisene, ae fai mai foi nisi molimau e leai e saini e ou le eleele ia le lisi po o le laisene. Taatia ia la le tele o suli faapea ai ma pule faasao, auā ua usi le faatalatalanoaga a lenei mataupu faaaliga taofi faalauaitele. O le fuaiupu 25 e taua mo a'u ona e lua fesili e laga mai ai. Muamua, aisea ua tuu ai lenei paoa i le tagata e toatasi, tainane o ia o le Minisita, i eleele tau le aganuu? Lua, aisea ua le faapea ai ona faia se tusi faamaonia o le sao atoatoa i le resitalaina o lisi ma laisene i eleele tau le aganuu e pei ona faia mo eleele umia saoloto? O le mea taua i le mataupu lenei, o le faamalieina o suli ina ia o latou talitonu i le Tulafono ma aiaiga e puipui malu ai aiaiga ma aiatatau a tagata e umia eleele tau le aganuu ina ia aua ne i faaliliueseina. Tainane e le faaaogaina e le LTRA le upu suli, o lo o faaaoga le upu tagata, ae i le aganuu ma le agaifanua a Samoa, pau lava tagata e aia i eleele tau le aganuu o suli, ma o aia faasuli e le se eleele tau le aganuu e tumau e oo i le faavavau. O le suli, o le suli lava ia o le suli, ma e le afaina pe alaala i Samoa nei pe leai. I le tu ma le aga faa-Samoa, o se vaega autu lea o le aiatatau faasuli. O le faatulai mai o se tulaga faapenei e taofiofi ai pe aveesea ai le aia faasuli e feteenai ma le tu ma le aganuu o lo o puipuia e le Tulafono Faavae. I le mataupu o le mokesiina o lisi o eleele tau le aganuu, o lea e faatulai mai le vaega 1, 1, 2 o le faamalamalamaga o le AC LAB e matuia le faaaoga sese o le numi ma le lape i le mataupu e 102 o le Tulafono Faavae, ma e i ai toatuga e ono aliali mai ai. Ae o le mea e sili ona leaga, ona e tatala ai le avanoa e faataumotu ai le eleele tau le aganuu. Ma o se mea e matu e matuā feteenai ma le auga ma le agaga o le mataupu 102 o le Tulafono Faavae, na mafua ona faatulai mai e matua ina ia puipui malu ia eleele tau le aganuu. O le faaiuga a alii ma faipule o Sasina talu ai nei, e lisina o latou eleele tau le aganuu i le tau e 250,000 i le tausaga mo le 100 tausaga, e tatala ai le faitotoa e mokesi pe afai e loto ia tagata o lo o lisiina i ai le eleele e mokesi le latou lisi i lalo o le Tulafono ACLAB. O le mokesiina o lisi e tatala ai le avanoa mo nisi foi tagata mai fafo e ofi mai i totonu o le eleele o Sasina i le 100 tausaga o i luma. Ma o le mea mautinoa ua le avanoa ia eleele nei e atiae e tagata Sasina i le 100 tausaga o i luma pe tusa o le tolu pe fa tupulaga. O le fesili, ua aveesea le aiatatau mai suli o Sasina e agai ai i le eleele nei i le vaitau umi faapenei. O le mafuaaga lea o le fai atu pe faapefea ona puipui tatou mai ia i tatou. O le 100 tausaga o se taimi umi, a fua i le saosaoa o suiga ua faatulai mai i lenei 30 tausaga, e le tauiso le mea e ono tupu mai i le 100 tausaga pe afai o le a o le ituaiga taiala lea mo Tulafono Tau Faaofi i le agai atu i luma. O le afaina e ono aliali mai e mafua ai le talosaga a faapule ma isi ina ia sufi ia taitai o le atunuu, ia nofoilo ma ia fuafua se fofo e ao ona fai. Ua ou lagonaina lea valaau. I le tausaga e 2008 na fai mai ai le tautinoga a le Loia Sili ia te au, A o avea au ma ao o le Malo, e leai ma se mea o le Tulafono Tau Faaofi LTR 2008 e aafia pe afaina ai aiatatau a suli i le eleele tau le aganuu. O le matafaioi a le Loia Sili ina ia momoli fautuaga aupito lelei faaletulafono i le Ao o le Malo, e faapea foi le tiute tauave o le Palemene ina ia iloilo ma le totoa ma le maeaea ia Tulafono uma e tau faaofi atu i totonu o le Palemene. Faapea foi i le matafaioi a le Palemia, e ao ia te ia ona tapena ina ia oo atu i le faitauga faatolu ae le i faamaonia le Tulafono Faaofi, o lea na te fautuaina ai le Ao o le Malo ina ia avanoa ai loa ona faamaonia le Tulafono Tau Faaofi ma avea ma Tulafono. Ua na ia iloilo uma vaega eseese o le Tulafono e ono aafia ai tagata lautele. O lo o fai mai le tatou Tulafono Faavae, a ua uia uma loa mea nei, ma ua fautuaina e le Palemia le Ao o le Malo, e ao ona faamaonia e le Ao o le Malo. O le alafua lea o lo o ua faataatia mai e le Tulafono Faavae. Pei ona fai mai faapule, faapale, o se alafua ma faafetai, ma se aiaiga e faavae mai le talitonuga o tatou taitai e agavaa e tauave o latou tiute. O lo o iā i latou le atamai e lagolago ma faataunuuina ai ma faia le latou feau ma le alofa pei ona moomia e o tatou tuaa ma o tatou matua. O le aiaiga e ia e taofiofi ma faatonutonu ai le paoa ma le feau a le Malo afai ua feto'i po ua faaletonu, e ao ona saili se fofo. Le aso e le mafai ona alofia, e ao ona tatou ioe o lea e i ai le toatuga, ma o le tatou tiute tauave ina ia faafoe ma faatonu le faafitauli. E ao iā i tatou ona o tatou ioeina e i ai le faafitauli i le mataupu e 102 o le Tulafono Faavae, ma o le numi lea o lo o i ai nei e ao ona o tatou galulue faatonutonu ina ia tafi ese le numi e mafua ona o le laufetoa'i o mau. Ma e ao iā i latou ua lautogia e faafoe ma faatonutonu le faafitauli, ona apo mai le alofa mai totonu o le Tulafono e faasino i le tu ma le aganuu o Samoa ina ia avanoa ai ona pese i se fati e lagimalie ona e soosoo lelei le pule ma le Tulafono, le amiotonu e manino ma malamalama. E ao iā i latou ona maua se fofo o le numi ma le laufetoa'i i se auala e le gata e faalaeiau ai tagata ma le tu ma le aga, ae faamalosia ai foi ma le Tulafono. Ma e ao foi ia i latou ona aumai se teuteuga o le Tulafono e mataupu e 102, a oo la ina tuu atu i se palota faalauaitele tusa ai o le mataupu e 109 o le Tulafono Faavae, ae ua lava saunia ia tagata e faia se iuga e tusa ai ma lo latou lagona fuatia ifo. O lo tatou tiute tauave, ia apoapo mai ni tagata lelei ma agavaa i lo latou lafoai o le faaituau ma le faapolokiki, ina ia avanoa ai ona tatou galulue faatasi e faamautuina le paleni o mea ma le puipui malu o lo o moomia e outou tuaa ma o matou matua, pei ona i ai le mataupu e 102 o le Tulafono Faavae, le paleni i le atiae o le tatou tamaoaiga mo tagata uma ma nuu uma, ae o lo o malupuipuia le tu ma le aganuu o Samoa, faapea ai ma eleele tau le aganuu. I le 30 tausaga ua tuanai, e aliali mai ua sui ina mau faavae. Ua tatou see ese mai le faa-Samoa e fealoaloai le pule ma le alofa. Se tulaga ua faatuatuanai i le fealoaloai, ae ua ave le faamuamua i le pule toatasi. I lea faavae fou, ua suia le pule a le sao e soalaupule ma le auaiga, a ua pule toatasi le sao e aunoa ma se fealoaloai ma soalaupule ma le auaiga. E matua feteenai lenei mau ma le tu ma le aga faa-Samoa. O le pulega faamatai e faavae i luga o le fealoaloai ma le felagolagomai o le matai ma le auaiga. O le faavae foi lea mo le tamaaiga ma le faafeagaiga ma aiga. Ina ua saili le Malo Tutoatasi i le mau, e noa le taitaiga a Tama Aiga pe ana leai le alofa, le faaaloalo ma le lagolago a o latou aiga. Ina ua pa pa fana i le aso lea ua taua nei o le aso Toanai Pogisa, e le i toe faatali Tamasese. Na savali loa faatasi ma isi taitai o le mau i le mea o i ai le aumalunuu, tainane ai loa e ono maliu e maliu ai. E mafua i se a? E mafua ona o le feau o le tulaga taitai, e le gata o le tautua, ae o le faitaulaga. E mafua ona o le alofa ma le fia puipui i le eleele, i le aiga ma le tofi o Samoa. O le alofa e fealoaloai, e faaosofia le faitaulaga mo le manuia lautele. O le alofa e fealoaloai, lea e mafua ai le alofa o matua i fanau, le alofa o fanau i matua, le alofa o le matai i le auaiga, le alofa o le auaiga, le alofa o alii ma faipule i le puletua, le alofa o le puletua i alii ma faipule, ma o le afuafu lea e fanau mai ai le lotonuu o au o le Samoa. E i ai le muagagana faale-Ulumoega, o le matua o le Ulumoega e le se matua e fafaga i fale, o le matua gasese. O lona uiga, o le tulaga taitai o le Ulumoega e le se e le mafua ona o se tulaga matie o Tumua. E mafua ona o le alofa ma le tautua i tagata o le nuu ma le itumalo, ma le tauia o lena alofa ma lena ma lena gasese e le alofa ma le faaaeae a le nuu ma le itumalo. O le ave o le faamuamua i le pule e aunoa ma le alofa, o se mea lea e faoa ai le lagolago e mafua ai ona mamalu ma maganea le upu a le Tumua o le Ulumoega. O le pule e aunoa ma le alofa, o le pule e lamatia ma e ono foua. Toe foi le fesili, fea le alofa? O le mau faavae lea ua tulai mai nei, ua matua luluina ai le faavae e malu ai le pule mai le faamaualuga tuuvale ma le faaloloto e le faatuaoia. Afai tatou te tuufau ia Tulafono nei e tulai mai o lo o faufau e aveese le alofa mai Tulafono, ua o tatou opogi ia faiga faakolone. O le pulega faakolone fou lea, ua le o se isi mai fafo e faamalosia tatou e faia se mea tatou te le loto i ai. O lea ua alaala le faiga faakolone i toe o tatou agaga ma mea tatou te fai, ma ua limataitaiina tatou i le musumusu mai e leai se isi auala e atiae ai Samoa, vagana ua faatau ona eleele tau le aganuu. Na silafia lelei e o tatou matua, na o latou valoia o le mea lea o le a tupu, auā o le mafuaaga lea o le mataupu 102 ma le mataupu e 109 i totonu o le tatou Tulafono Faavae. O lea la tatou te iloa o le faatau motu o eleele tau le aganuu, ua le na o le pau lea o le ala e atiae ai o tatou eleele. O le pine faamau, e i ai ni matai Samoa ua iloga le latou sao i le atinaega o faatoaga. Ua latou faia laufasi ma tiapula, fau e latou masini i ala fai e latou masini ala galue, sue e latou ia maketi i fafo, fai e latou aufaigaluega i aufaigaluega ia pepa o faaeleeleaga e ave i fafo. Saili e latou ia faaunegatupe e atinae ai ia faatoaga. E maeu le tulaga siitia o faaeleeleaga a Samoa lea ua ave nei i fafo mai le latou taumafaiga. Na silafia lelei e o tatou tuaa ma matua lenei mea, ma o lo o faatulai mai le luitau ia i tatou, o e puipui tatou mai ia tatou, ia tatou puipui tatou mai ia tatou, puipui tatou mai le soona faatau motu atu i tua o eleele tau le aganuu, eleele sa o latou galulue tinoi e puipui ma taofiofi mo i tatou nei, ina ia tau mautino le faamoemoe, ae ao ona tatou toe faaolaola le tu ma le aga, le tatou gagana ma le tatou fealoaloai, le taua o le alofa, le taua o le alofa o tatou matua. O le faai, o le, o le a faaiu lau tautalaga i le tala mai Sataua. O se tasi o tala i le mafuaaga o le fuaiupu ua segia le mauli. Pau lava lea o se tala o lo o faaolaolaina le upu mauli mo le agaga. O le tala e uiga ia Fine ma Sau, ma o le, le, ma lo la atalii o Mataulufotu. Faapea le tala o Mataulufotu, sa ia mafai ona segi le mauli ma maliu ai tagata, ma sa na toe mafai foi ona toe faaola le tagata i le faafoi mai o le mauli. E toa, toatele le fanau a Fine ma Sao. So o se taimi e maua ai se fanau tama, sa o latou foai e fai ma meaai a le pusi o le sami. I le isi aso, ua le toe manao le tamā e foai ia le la fanau i le pusi. Ona fai atu lea i lona toalua, e a pe a sosola i le togavao e lalafi ai mai le pusi. Mea ane ua nonofo i uta o le togavao, ona fanau ai lea o le isi tama, ona faaigoa lea ia Mataulufotu. Ona ua alu le tama e saili meaai, ae ua faamuli le tinā ma le, ma le, ua alu le tama e saili meaai, a ua faamuli le tinā ma le tama i le isi aso. O le tinā e ai tagata, ma ua tonu ai e fasioti ia lana tama, tanu le ulu i lalo o le ulu, ae ai lona tino. Ina ua foi mai le tama ona ua ona fesili lea, ona foi mai le tama, ona fesili lea o fea lona atalii. Tali le tinā, na te le iloa. Ona ae lea o le tamaloa i le ulu, ma ona ua oo atu i le tumutumu, ua faalogo mai i le ulu, le, le ulu o lona atalii, o lo o tuu valaau atu ia te ia e tilotilo mai i le mea lea e taoto atu ai. Ona agai mai loa lea i lalo o le tama, o le tama, o le tamā, ua fou ma foufou e fasi le toalua, ae fai atu lona atalii o lo o alofa pea i le tinā, aua ne i faasiotia lo tinā, ae lalaga se ato laufala e feaveai ai lona ulu. Ma le isi ua tatau ona latou tuumuli. O le ato lea e i ai le ulu, ua tuu e fata e le tinā i lona papatua. Ona omai loa lea o le faigamalaga ua taunuu i le nuu o Sataua, ae o lo o tali malo i le nuu i faigamalaga. Ua ulufale ia le faigamalaga i le sisi o pola ma o atu i luma o le fale. Ona fai atu lea o tagata o lo o i totonu o le fale, aua ne i outou sisia pola, ne i mea ane ua alu atu ia malulu i totonu o le fale, ae sili pe a outou o atu e ui mai tua. Ina ua maea ona aai le aumalaga lea na talimalo ai le nuu ona moe lea, latou te le i ofoina ai ai ni meaai i le tamaloa lona toalua po o le ulu. Ina ua vivini moa i le taeao, ona fai atu loa lea o le ulu i lona tinā, o le e, e fafagu lona tamā, ona ua oo i le taimi latou te o ese ai. Ina ua o ese ae maliliu uma ia tagata ia sa i le fale, ua segia e le ulu ia o latou mauli. Ona o lea o le ulugalii ma le tama ae mea ane ua tau atu i le vaa na malaga mai Fiti e sue se fofo mo le afafine o le Tuifiti. O le vaa ua foufou e toe foi i Fiti, ae valaau atu le ulu i lona tamā. E logo le auvaa o latou e fia malaga faatasi ma i latou i Fiti. Ona faapena lea ona fai e le tamā, ae ua amanaia e le auvaa ma ua faaauau ona agai ese atu le vaa mai le mea sa tau ai. Ona taofi lea e le ulu o le vaa ina ia maualafia ona o atu ai ma le ugaalii ma le ulu i totonu o le vaa. Ona ua lalata le latou vaa i le i Fiti, ona o latou tau atu lea i le afa le o la te lagona ai ua umi na ua lenei tala. Na ia o la faapupuu la, faasolo ane i lalo. Na alu le ulu i luga o le Lagituaiva e vaaia fuluulu o le alu lea e sue mai le mauli o le tamaitai. O le matoto, o se tamaitai e ai tagata, ona ua taunuu atu, e le o i ai ia fulu, ia fulu ula ma le ma toto, vagana ai lana tamatama i le pou faalava o le fale, na iloa atu ai le ulu ia le ato, e foliga o se ato faatoa lalaga. Ona fesili lea o le ulu i le tama, po o le a le mea lea i totonu o le ato fou. Ae tali le tama, o le mauli o le afafine o le Tuifiti na aumai e lona tinā. Ona aapa atu loa lea o Mata Ulufotu, ua aumai le mauli o Sina. Ma ina ua toe faafoi le mauli ia Sina, ona toe ola mai lea o le tamaitai. Ua matua olioli le Tuifiti, ua ia lagona e leai se meaalofa e talafeagai e ave mo le ulugalii ma le ulu. Ma o lea la na foai ai le i'a a Sina, o le anae oso lea na fai ma faamomoli o matua ma le ulu i Samoa. Ia, o le a mavae atu le mea, o lea e i ai nei le nuu lea i o i Savaii, e ae ai le anae lenei. Ma o lo o faapea la le, o le mataupu a oo la ina ae ia, ia ona faapena lea ona faaola o le, o le, o le, o le mea sa tofa ai latou, o nai Sataua, lea na faapena ona fano talu ai ia le tama o Matoto. Ia, e tele la luitau sa feagai ma le tatou atunuu talu ona faafoi mai le tatou Malo Tutoatasi. A o le luitau lenei aupito sili ona faigata, ina ia mafai ona tatou manumalo i le luitau lenei, e ao lava ona tatou malamalama lelei, o le luitau e le o se luitau e afua mai fafo, ae o le luitau mai totonu o le lotoifale. E ao ona tatou nofouta e pei o Iosua ma le fanauga a Isaraelu. Pau lava le ala e mafai ona tatou savalia ai le vai ma le apoapo ia le tatou mauli, o le tatou malamalama i le tofa ma le faautaga o tatou matua ma le latou faatuatua i le Atua. Iosua 4:27, o lo o faapea mai le Atua, ia outou o atu i le ato laau a le Alii o lo outou Atua i ogatotonu o Ioritana. Tofu outou ma le maa, ia outou la, ia outou tau tau autusa ma fuainumera o fanauga a Isaraelu e fai ma faailoilo outou i se aso i le lumanai. A fesili a outou fanau, mafua i se a nei mea? Ona outou fai lea i ai, na vaevaeina le vai o Ioritana e le Alii, ma ua ui atu ai le fanauga a Isaraelu, ma ua faatuina e Iosua le maa, ia maa e 12 i totonu o le Ioritana, i le mea na tutū ai vae o le aufaitaulaga, o e na ave le ato lau o le feagaiga, ato laau o le feagaiga. E faia foi nā maa ma faamanatuga i le fanauga a Isaraelu e faavavau. O la tatou tetee i se soli faavae o se Tulafono a le Palemene e foua le mataupu e 102 o le Tulafono Faavae, ma le taua o le faamanino o se vaega ua numi ua avanoa ai ona ona faia faaiuga sese, o tatou maa faamanatu ia o lo tatou faasopolia o le Ioritana lea tatou te faafeagai. Po o le a le mamafa o maa, e ao ona o tatou tauamo ma tuuina atu i le vai ma ia mafai ona teetee ai le tafe o le vai. Pe a oo i se aso ae fesili mai suli o fea le alofa, e mafai ona tatou tali atu, ae a maa ia. Soifua.